bo la mau kisa kok saka baba ang ti thani ti anga phumu ti kulai thang ka naro jotono nubai khana dai naro jotono saiman bai khana miani kaisa incident belekeno Khairokma Sinsa dai belekeno kha kham ka borong nugui khoite agartala thangmani highway lama gsaro hasuggono boro accident gui atakone langma so dai bini logyo tongo bini bupramjung bo bini bupramjung no yang khoini bini kamio tlang tongmani bini kami khayang morabari hezamara phaisingo atlang tongmani jorawono dibor jorawono bini langma accident ge soi thango norok nugui mankhana makili Bwsa Khairokma Sinsa ka accident khai abo pura bokrok phati bom tomro joton sahar jati thamai ke a phote sona so phunuma liya tani gyamoro thirongna so phunumani alo khlaya bini bupramjung no tlang phaimani reason kha bini bihi sakyangna na hega delivery hingani bagai mero gidani logidani bagai bo bini bupramjung no talangai thangmani jorawono gari be accident khai herawi thajai klangjak o tako ge jagaono thei thangka bini mwkhang rok sini liya bokhoro pura jaga soga ngai thangmai ga saka desi gari lai klangka bo ge bini bupramjak ge o kicha saimalangka GBO thangai tongman jorawono thei ga ni khanao aw saimanga tini phungai kheno o tako ni bihi bo delivery inka haikaba sakyang ka hini saimanka uff omo hairo bothana khanana nangya sini dofani thanino khanaka belekhan Khairokma Sinsa belekhan khabo khangka aw saimaina sabni kopolo tamkai seiro horka bwsani mwkhang phungai ke sindungdani jorawono bini langma soi thamang uff Bwsa Khairokma Sinsa aw omo kaisa bwriro saimana jefuru bwriro sakyangnani puru nijini bwsaino ganao haikeba samo manani musukmani phiaba bini o bwsaitini bini samo phirikya uff Bwsa Khairokma Sinsa Bwsa kha kham amo tam khlai sajina o kok therongno mukti siklai phayo sikai Khairokma Sinsa angkha tei tam sanai bini bupramjungni bo kapala swijak angkhana bini kumwe baksano theitai rok hain bagai nomo haike borok khoromni accident gino theinani nangka